Estudante universitáriu munisípiu Ermera hamutuk ho movimentu foin-sa'e Atsabe totalmente kontra desizaun Prezidente Repúblika ne'ebé fó indultu ba Emília Pires ho Madalena Hanjam. Liuhusi konferénsia imprensa kinta-feira ne'e, iha Jardim 5 de Maio, Colmera, portavós Zaqueu Maia Araújo dehan, xefe Estadu fó indultu ba eis-governante na'in-rua ne'e bazeia ba Dekretu Prezidente Repúblika númeru 12/23, loron 14 Dezembru, konsidera nu'udar prezente Natál ba sira. No MOFA ho UNAIR konsidera indultu xefe Estadu ba kondenada Emília Pires no Madalena Hanjam ne'e loke dalan ba asaun korrupsaun kontinua buras iha Timor-Leste. União Estudante Universitário Município Ermera, UNIUMER, hamutuk ho movimentu foin-sa'e Atsabe, MOFA, realiza komunikadu imprensa kontra Prezidente da Repúblika, doutór José Ramos Horta nia desizaun fó indultu ba Emília Pires ho Madalena Hanjam, liuhusi Dekretu Prezidente da Repúblika númeru 125/2023, loron 14 fulan Dezembru, nu'udar prezente Natál nian. Timor-Leste Estadu de Direitu, ho prinsípiu supremasia da lei, katak lei mak boot liu ema hotu. No ema hotu hanesan iha lei nia oin. Maibé, saida maka akontese ohin loron? Estadu de Direitu nakfilak sai Estadu de Podér. Katak, sé mak kaer podér? Ezemplu, prezidente uza podér hodi kontra korrupsaun sira. Ami mós konsidera katak fó indultu ba Emília Pires ho Madalena Hanjam la kontribui ba kombate korrupsaun, maibé loke dalan ba haburas korrupsaun iha Timor-Leste. Tanba lei fó dalan ba prezidente bele fó indultu ba korruptór sira sein limite. Tanba ne'e, ami kontra no ezije. Ida, ami kontra lei númeru 20/2023, no loron 12 fulan Dezembru, ne'ebé fó dalan ba Prezidente da Repúblika fó indultu korruptór sira sein kritériu. Rua, ami kontra desizaun Prezidente da Repúblika fó indultu ba na'ok-teen no nakar-teen na'in-rua ne'ebé halai sees husi justisa. Tolu, ami ezije ba Parlamentu Nasionál atu anula lei númeru 20/2023, loron 12 fulan Dezembru, mantein lei númeru 5/2016, loron 25 fulan Maiu. Ezije atu Prezidente da Repúblika tenke anula desizaun fó indultu ba Emília Pires ho Madalena Hanjam, no fó de'it indultu ba prizioneiru ne'ebé nu'udar povu ki'ik. Ikusliu, ami husu ba sosiedade sivíl, universitárius, traballadores, kamponeza, kiak sidade no povu Timor-Leste tomak, mai ita unifika forsa hodi kontra Prezidente da Repúblika nia desizaun fó indultu ba korruptór sira. Viva Timor-Leste! Viva! Nune'e universitáriu munisípiu Ermera ho movimentu foin-sa'e Atsabe, sira kontra desizaun xefe Estadu hodi fó indultu ba na'ok-teen no nakar-teen liuliu Emília Pires ne'ebé halai sai husi sistema justisa. Enkuantu prezidente MOFA, Isidro dos Santos reforsa, sira mós kontra totál desizaun Prezidente José Ramos Horta ne'ebé fó indultu ba buronan Emília Pires, no nia la merese atu hetan indultu. Aleinde ne'e, sira mós kontra lei númeru 20/2023, loron 12 fulan Dezembru, tanba fó espasu ba prezidente atu liberta na'ok-teen sira. Desizaun UNAMER ho MOFA nia desizaun klaru katak ami kontra totál desizaun Prezidente da Repúblika ne'ebé fó indultu ba Emília Pires no Madalena Hanjam. Hanesan buronan ne'ebé la merese atu hetan indultu. Ne'e la merese, i ne'e la justu. No ami mós kontra totál lei númeru 20/2023, loron 12 fulan Dezembru, ne'ebé hanesan espasu ba prezidente atu liberta na'ok-teen sira iha sá tempu de'it, ne'ebé na'ok povu nia soin. Ne'e ami UNAMER ho MOFA kontra totál. Se prezidente lakohi anula lei númeru 20/2023, no nia desizaun dekretu prezidente númeru 125/2023, UNAMER ho MOFA nafatin kontra, sei halo petisaun, petisaun hasoru Prezidente da Repúblika. Se la iha nafatin resposta, maka ami sei organiza universitáriu hotu-hotu, estudante hotu-hotu, juventude hotu-hotu, sosiedade sivíl, traballadores, kamponeza, no kamada sosiedade tomak atu halo demonstrasaun hasoru prezidente, no obriga prezidente tenke anula desizaun ne'e. Nia promete, UNAIR ho MOFA sei halo petisaun kontra desizaun Prezidente Repúblika nian ne'e, no sira sei organiza universitáriu, juventude sira, sosiedade sivíl, traballadores, inklui kamada sosiedade tomak, hodi halo demonstrasaun hasoru prezidente, no anula tiha desizaun prezidente nian ne'e. Reportajen Epifania de Carvalho, Senhorinha Pereira, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.